Иртнӗ канмалли кунсенче нумай районта ӗҫпе юрӑ уявӗ иртрӗ. Ҫуракине пӗрремӗш вӗҫлекенсенчен пӗрисем вӑрнарсем те Акатуйра савӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑрнарсем Акатуя лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 12 000 ытла гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫӗрулмие те пӗлтӗрхинчен нумайрах лартнӑ, 500 гектара яхӑн. Кукуруза акса палӑрнисӗр пуҫне кӑҫал районта сарӑ пӑрҫапа та ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакна палӑртса хӑварса саламларӗ те республика Пуҫлӑхӗ вӑрнарсене. Вӑрнар хӗрӗсемпе каччисем ял хуҫалӑх ӗҫӗсене ҫанталӑк пӑртак сивӗрех пулсассӑн та вӑхӑтра пӗтерчӗҫ. Паянхи куна хирте ял хуҫалӑх культурисем лайӑх ешереҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем паянхи куна вӗсене имҫамсемпе усӑ курса сыхласа хӑварасшӑн. Шанса тӑратпӑр, кӑҫал вӑрнарсем пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ял хуҫалӑх культурисене ытларах туса илессе. Хатӗр-и ҫана тумашкӑн эсир? Тавтапуҫ. Акатуй уявӗ ячӗпе сире саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунатӑп. Ӗҫре малта пыракансем хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Янгорчино хуҫалӑхри водитель Юрий Леонидов Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫакӑнтах вӑй хуракан Надежда Сергеева республикӑн тава тивӗҫлӗ зоотехникӗ пулса тӑчӗ. Вӑрнарти выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен станци ертӳҫине Владимир Матвеева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тав ҫырӑвӗ лекрӗ. Вӑрнарсем Раҫҫейри чи лайӑх тракторист ку тӑрӑхра пулнипе те савӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнипе Николай Тихонова Раҫҫей Президенчӗ хӑй саламланӑ. Ӑста тракторҫӑ кӑҫалхи акара та нумай тар тӑкнӑ. Акара 1000 гектар таран акнӑ. Уборка вӑхӑтӗнче пӗлтӗр ӗнтӗ 3000 тонна, тонна ҫапрӑм. Так малтанхи ҫулсенче 5000 тонна таран ҫапса курнӑ. Пӗлтӗр куккурус пулмарӗ те. Куккурус пӗртек куккурус пулмарӗ те, ун чул ҫапи мар мар. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе ҫеҫ мар, алӑстисемпе те мухтанма пултараҫҫӗ кунта. Мӗнле маҫтӑр кӑна килсе ҫитмен Акатуя. Хирти курӑкран кавир тӗртекенсенчен пуҫласа чӑваш тумӗллӗ пуканесене ачасене сӑрлама вӗрентекенсем таранах. Кунта пирӗн ачасем ӳкереҫҫӗ, ӳкерме вӗренеҫҫӗ чӑваш тумӗсем. Вӗсене питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та амӑшӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫак мастер-класс тума пирӗн Елена Николаевна, Елена Ивановна Шарипова пуҫласа янипе. Иртен пуҫласа каҫченех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ Вӑрнарта. Хупӑрласа килнӗ хура пӗлӗт те, шӑпӑр-шапӑр ҫӑвакан ҫумӑр та хӑратаймарӗ савӑнма килнӗ халӑха. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.